E revista Bacanal, despues di 6 aña, e ta back ariba mercado. Mi tin conta historia cortico, mi a stop e revista na Carnaval 2019, anto mi a publica 2018 pa Carnaval 2019, Carnaval 65. Pa 2019 mi a lansa un website tambe, arubabacanal.com, y for di 2015 mi ta traha riba Lab Volume 1, cu ta e buki di Carnaval, e buki grandi. Ok? Y na m'a ripara, na caminda pa Carnaval 2020, e trabounan ariba e revista, e website y e buki grandi nan a bira mucho demas. Y m'a prefera di laga stop e revista un rato pa por duna mi chance caba cu e buki. E website nos a sigui cune. E website ta bayendo bon y nos a bay despues Carnaval 2020, cu m'a logra bende advertising ariba e website, nos a bay pa Carnaval 2021, pero na maart 2020 COVID a dal. Anto esey a stop Carnaval, a stop e revista, a stop e website, m'a keda traha riba e buki. Y ora Carnaval a cuminsa back na 2023, mi tabata den fase final di buki y m'a prefera di caba e buki y wanta tur dos, e revista y e website, pone on hold ora m'a caba cu e buki. E persona cu ta riba cover ta Soca Monarch. Malaki Richardson, alias Freddy Rasta. All right. Y como cu mi a haya permiso pa pone e logo di Aruba Kaiso en Soca Monarch ariba dje, Inky Richardson tambe ta kinana pa representa Stichting Musica. Primeramente mi ta menciona, mi ta orguyoso di HC, cu e revista a wordo geprint na Aruba. Otro cambio ta cu ta mas grandi cu e revista Bacanal Prome. Ta un size di un National Geographic. Ok? Y e revista Prome tin un kolom. Esaki tin dos kolom. Kiermen duna e layout mas atencion. E portret ta mas grandi, e cara ta mas grandi, y m'a haya bon reaccion over di e manera e presentacion. Y manera m'a bisa, mi no por comparti pa nada mas no. Mi cobra p'e prijs di 10 florin. Si bo kier un di bo, cuminsa yama mi na 593 4868 y mi tin un afspraak tambe cu e grupo di Carnaval, cu e revista bay ta available na nan kantoor. Tanto turista, nos kier activa, reactiva e website. Esey ta e siguiente plan, pa esnan tin interes pa reactiva e website, esey tin un reach, ta na ingles, tin un reach mas leu. Y e revista pa turista ta na Papiamento. Si tambe tin e revista na Papiamento y loke tin cerca di e portret ta na ingles.